Vamos a tener ya la primera tanda eliminatoria en la categoría infantil. Parejas que participan en la categoría juvenil y adultos pueden ya acercarse a la mesa de control para recoger sus números. Parejas que participan en la categoría juvenil y adultos pueden ir acercándose a la mesa de control para recoger sus números. Pista número 1, pareja 031. Pista número 2, pareja 023. Pista número 3, pareja 029. No puede grabar de la parte de adelante, puede grabar de arriba, de atrás. Todo que deja atrás, por eso canto bajita, por eso canto bajito, y un poquito desabrido, el pecho se me ha cerrado. Arriba va la vela y el viento en popa, arriba va la vela y el viento en popa, caramba, mi pasión rural, caramba, y el viento en popa, madre, así decía, el viento